So, students, in this previous lecture we are having an observation towards the nanochemistry. What are the nanoparticles? What is the nanomaterial? Now, in this lecture, we are going to discuss about the synthesis or a preparation of nanomaterials. How the nanomaterials are prepared, how the synthesis takes place of nanomaterial. Here we are having two different methods generally for your study. First one, it is the synthesis of nanomaterials by using top-down, also the bottom-up method. And second one, it is Sol-Gel process, where we are having the formation of preparation of nanomaterials. Firstly, the synthesis of nanomaterials according to top-down, also the bottom-up process. In this method, either the bulk material is cut down into small particles, which is considered as top-down method, or the molecules or the atoms, these are combined with each other to have the formation of nanomaterial. Simple method is suggested here. अतिशय सिंपल आहे की बाबा त्याच्यामध्ये बल्क मटेरियल जे आहे एखादं बल्क मटेरियल जे आहे त्या बल्क मटेरियलला आपण काय करतो कट डाऊन इनटू स्मॉल पीसेस स्मॉल पीसमध्ये त्यांना कट डाऊन करायचं त्यांना कट डाऊन केल्यानंतर त्यांच्या मायक्रो साइज मॅक्रो मॉलिक्यूल इज कन्वर्टेड इनटू मायक्रो मॉलिक्यूल्स और दी नॅनो साइज all of you know about the nano size. It is 1 to 100 nanometer. The material which is having the size at 1 to up to 1 to 100 nanometer, it is known as the nanomaterial. And when we cut down the bulk material, the macro molecule into smaller molecules, it is converted into corresponding nanoparticles. The respective size is obtained from the cutting of the bulk material to have the formation of nanoparticles or nanomaterial, as well as the bottom-up method. Bottom-up method means we have to prepare the nanomaterial from the atoms or molecules. The atoms or molecules are combined. These are combined or these are arranged themselves into more complex assemblies. More complex assemblies which are with atoms, molecule by molecule, cluster by cluster, or atom by atom having the combination for formation of complex assemblies, or molecule by molecule combination for formation of assemblies, or cluster by cluster formation for the formation of assemblies, complex assemblies. These are combined. यांना एकत्र आणलं जातं. atoms किंवा molecules किंवा clusters जे आहेत त्यांना एकत्र आणलं जातं in this way to have the formation of nanomaterial. त्याच्यासाठी आपण त्याचं एक्झाम्पल सांगू शकतो बाबा synthesis of nanoparticles by colloidal dispersion. Colloidal dispersion is the best way for obtaining the nanoparticles from the bottom of method. म्हणजे खालच्या बाजूला म्हणजे ॲटम कडून मॉलिक्यूल कडून नॅनो पार्टिकलचं प्रिपरेशन विच इज नोन ॲज बॉटम अप मेथड अँड एखाद्या मोठ्या कंपाऊंड कडून नॅनो पार्टिकलचं प्रिपरेशन म्हणजेच इट इज नोन ॲज टॉप डाउन मेथड. इट इज नोन ॲज टॉप डाउन. when we observe towards the top down method, the top down approach, these two are generally considered as the approaches. Top down approach as well as bottom up approach. Top down approach as well as bottom up approach. These two methods or the synthesis of nanomaterials which we have according to top down approach or top down process, which is known as top down approach, and this one is known as bottom up approach. In the top down approach, when we observe, the nanomaterials are synthesized from bulk material. These are synthesized from the bulk material. The nanomaterial is synthesized from the bulk material by breaking the material.
the bulk solids are disassembled, त्यांचे जे कॉम्बिनेशन आहे ते डिसअसेंबल करायचं into finer pieces until they are constituted of only few atoms. जे काही ठराविक atoms, generally when you observe the nanomaterials are having more size than the atoms or molecules, and these are having the lesser size than the bacteria. हे बॅक्टेरिया पेक्षा कमी असलेले पण ॲटम आणि मॉलिक्यूल पेक्षा जास्त असलेले जे पार्टिकल्स आहे, जे मटेरियल आहे, ते तयार करत असताना जे बल्क मटेरियल आहे त्याला कट करायचं, त्याला ब्रेकिंग करायचं, अशा प्रकारे ब्रेकिंग करायचं त्या मटेरियलला की ते फायनल पीसेस आपल्याला जे साईज पाहिजे त्या साईज पर्यंत ते फायनल पीस मिळाले, तिथपर्यंत त्यांना कट डाऊन करत चालायचं. दिस वन इज नोन ॲज टॉप डाऊन प्रोसेस. अँड वी विल ऑब्झर्व अबाउट द बॉटम अप प्रोसेस. बॉटम अप प्रोसेस म्हणजे काय की बाबा this approach it involves mainly the components arranges themselves into more complex assemblies. कशा आहेत त्या more complex assemblies? Atom by atom combination असेल, molecule by combination असेल किंवा luster by luster combination असेल, to have the formation of corresponding nanomaterial. To have the formation of nanomaterial. Now we will observe towards the next method, which is known as the wet chemical synthesis of nanomaterials. This is known as wet chemical synthesis. Wet chemical synthesis of nanomaterials. Wet chemical synthesis of nanomaterials. Wet chemical synthesis of nanomaterials. Where we have to study about the soldier process and drawing here a diagram of this soldier process. Firstly, the reaction which is involved in this soldier process, it is the reaction of metal oxides. Here when we observe towards the soldier process, so are dispersion of colloidal particles in the liquid. जे आता त्याच्यामध्ये लक्षात घेत असताना तो आपल्याला एक सांगावं लागेल की when we observe towards the soldier process, what is it? It involves four steps. First step it is hydrolysis. Second step it is polycondensation. Third one it is drying. First one it is hydrolysis. Second one it is polycondensation. Third one it is drying, and fourth one it is thermal decomposition. Fourth one it is thermal. These four steps are involved in this soldier process: hydrolysis, polycondensation, drying, as well as thermal decomposition. How this soldier process takes place? Generally, we will observe the precursors. What are the precursors? Precursors are the material which is generally considered the metallic materials, or the particles which are hydrolyzed, that are known as precursor. What is it? Generally, when we observe about the precursors are nothing but the formation of different stable solutions of the alkoxide or solvated metal precursors. आता हे जे precursor म्हणजे काय की जे metal alkoxide आहे, metal alkoxide, it is known as precursor. Simply, metal alkoxide is known as precursor. हे precursor काय होते? It is hydrolyzed केल्यानंतर काय होते? In the round bottom class मध्ये काय होते? It is having the dispersion of colloidal mixing, एक thin film तयार होण्यासारखं किंवा एक mixing होते, good mixing of the precursor or the good mixing of the metal alkoxide takes place, which is known as the formation of different stable solution of the alkoxide or solvated metal precursors. म्हणजे हे जे अल्कोक्साइड आहे त्यांचं किंवा प्रिकर्सरचं जे आहे ते त्याच्यातलं एक स्टेबल सोल्युशन तयार होतं. आता हे स्टेबल सोल्युशन जे आहे, when you observe this stable solution, this stable solution is known as soul.
Then what is soul? Soul is the dispersion of colloidal particles in liquid. एखाद्या लिक्विड मध्ये जे डिस्पर्स झालेले आहेत colloidal particles त्या सोल्युशनला काय म्हणतात तर सोल म्हणतात. These colloid solid particles with diameters of 1 to 100 nanometers. They shall 1 ते 100 nanometers आहेत. म्हणजे these are having the formation these are in the process of formation of nanomaterials as these are occupying the size 1 to 100 nanometer. When we observe towards the dehydration reaction, when hydrolysis is takes place to have the formation of cell, after the formation of soul, when we conduct the dehydration reaction to have the formation of gel. Dehydration means removal of water. Generally, removal of water to have the formation of gel. Gel is what is gel? Gel is interconnected rigid network. Gel is interconnected rigid network with pores of submicrometer. Pores of submicrometer dimensions and polymeric chains whose average length is greater than a micrometer. आता मायक्रोमीटर पेक्षा सुद्धा थोडंसं जास्त लेंथ असलेली जी चेन आहे ते चेन तयार होते. त्याला मध्ये काय म्हणतो आपण जेल म्हणजे काय इंटरकनेक्टेड रिजिड नेटवर्क. रिजिड म्हणजे काय त्यांचा एक स्पेसिफिक और फिक्स शेप नसतो. रिजिड नेटवर्क मध्ये ते तयार होतात. त्याच्यामध्ये पोर्स असतात सब मायक्रोमीटर्सचे. डायमेन्शन त्यांचं जे आहे त्याच्यामध्ये पॉलिमरिक चेन ज्यावेळेस आपण पाहतो त्यावेळेस ॲव्हरेज त्यांची लेंथ किती असते मायक्रोमीटर पेक्षा थोडीशी जास्त असते. आता हे जे जेल तयार झालेले आहे ते जेलचं परत जर समजा आपण रॅपिड ड्रायिंग जर केलं when we conduct the rapid dyeing केल्यानंतर काय होतं it is converted into corresponding aerogel. It is having the formation of aerogel. आणि ह्याच्यामध्ये we are having the formation of aerogel which one is considered as a nanomaterial. हे जे spinning आहे the spinning from the soul or the spinning from the gel, it gives rise to the formation of different compounds. कसे different compounds आहेत? These are have the formation of rigid bodies, rigid network, rapid network or rigid bodies are prepared here. When the spinning of gel is takes place, spinning म्हणजे काय? spinning केल्यानंतर काय होते ते spinning काढणं सेपरेट करणं. ते spinning केल्यानंतर काय होतं आपल्याला zero चं formation होतं. Of the spinning of gel when we conduct, it gives us the formation of corresponding zero चं formation झालं. zero चं formation झालं त्याच प्रकारे when we have conduction of this spinning process of the soul, it gives us either in the form of thin film on a specific body which is considered as a coating. हे कोटिंगच्या फॉर्मेशन मध्ये तयार व्हायला सुरुवात होतं किंवा कोटेड मटेरियल जे तसं प्रकारे तयार होत होतं किंवा स्पिनिंग केल्यानंतर ते रिजिड बॉडी मध्ये सुद्धा मायक्रोपोर्स असलेल्या रिजिड बॉडीचं फॉर्मेशन होतं फ्रॉम दी स्पिनिंग ऑफ सोल. मग हे तयार झाल्यानंतर परत काय होतं जे कॅल्सिनेशन आहे. कॅल्सिनेशन मीन्स काय किंवा कॅल्सिन म्हणजे काय किंवा कॅल्सिनेशन म्हणजे काय हार्ड हिटिंग म्हणजे कसं जवळपास अप टू 800 डिग्री सेंटीग्रेड. 800 डिग्री सेंटीग्रेड मीन्स हाऊ मच 1073 केल्विन. 800 डिग्री सेंटीग्रेडला when we calcinate the prepared materials, the aerosol or the rigid complex compounds or the film-like compounds, when these are calcinated at high temperature, they give rise to formation of different compounds. मग ते different compounds कसे असतात? Aerosol on calcination gives us the formation of the ceramic material, or which is known as a dense ceramic, in the form of dense ceramic. Or when we observe the formation of compounds from the after the spinning of the soul compound by the calcination, it is converted into either into the powder or in the thin film, or which one is considered as a coating on the material. It means these are three: the thin film or coating on the powder or the ceramic. These are prepared from the soil gel method.
Sol-gel method. Firstly, when we observe towards the sol-gel method, त्याच्यामध्ये नेमकी रिएक्शन काय होते लक्षात घ्या. Firstly, the metal alkoxides are undergoes hydrolysis reaction to have the formation of metal hydroxides. These have the formation of metal hydroxides. These metal hydroxides are further condensed with the metal alkoxides. These metal hydroxides are further condensed with the metal oxides to have the metal alkoxide to have the formation of metal oxides. The condensation reaction आहे to have the formation of हे hydroxyl group आणि इथला alkyl group हे दोन बाहेर पडतात to have the formation of corresponding metal alkoxide by the condensation of metal hydroxide and metal alkoxide. Metal hydroxide is prepared in the hydrolysis reaction of metal alkoxide. It means firstly when the precursor means is nothing but the metal alkoxide simply. The metal alkoxide, the molecules of the powder or the compound subcompound metal alkoxide is considered as precursor. This on hydrolysis is converted into corresponding the dispersed colloidal particles. The metal alkoxides are converted into corresponding. These are dispersed in the colloidal particles in this liquid. कोणतं लिक्विड आहे याच्यामध्ये जनरली इट हॅव वॉटर. वॉटरमध्ये जे लिक्विड तयार झालं त्याच्यामध्ये परत ते त्याचं डिहायड्रेशन केलं रिएक्शन केल्यानंतर आपल्याला काय म्हणतात जेल मिळतो. थोडंसं पाणी कमी केलं की ते सॉलिडिफिकेशन व्हायला सुरुवात होते. वर आपल्याला या जेल आणि त्या जेलचं परत रॅपिड ड्राईव्ह जर केलं तर इट गिव्स अस द फॉर्मेशन ऑफ एरोजेल. ते एरोजेलच्या नंतर जसं आपण त्या जेलचं जर स्पिनिंग केल्यानंतर काय मिळतं आपल्याला झिरो जेल मिळतं. ते झिरो जेल जे आहे ते त्याचं परत कॅल्सिनेशन ॲट हाय टेम्परेचर ॲट अबाउट 800 डिग्री सेंटीग्रेड आपण त्याला हिटिंग केलं then we are having the formation of dense ceramic from the gel. Also when we observe the formation of compounds from the sol gel, when sol it is spinned, it is on spinning reaction it gives us the formation of complex rigid network compound or film like or the coating like material. It is prepared by the spinning of sol. Spinning कातणे सेपरेट थोडंसं करायचं कात असं सेपरेट करत चालायचं स्पिनिंग केलं जातं. त्याच्यातून काय मिळतं एक तर कोटिंग सारखे किंवा कोटिंग करण्याच्या लायकीची थिन फिल्म सारखे लायकीची फॉर्मेशन होण्याची लायकीचं मटेरियल मिळेल किंवा रिजिड बॉडी मिळतात. दॅट रिजिड बॉडी इज ऑल्सो द फिल्म लाईक ऑर द film material is also on further calcination. It is on further heating. It is on further calcination. It gives us the formation of either the thin film or which is used as the coating material or the powder like nanomaterials or nanoparticles. This method is known as the sol-gel process. Sol-gel process ची reaction लक्षात ठेवायची hydrolysis reaction, conversion of metal alkoxide into metal hydroxide. The condensation reaction of metal hydroxide with the metal alkoxide to have the formation of corresponding metal oxides. When we observe the sol-gel process which is based on inorganic polymerization reaction, as I am saying there, the 4 steps: hydrolysis, drying, polycondensation and thermal decomposition. The sol-gel process is based on inorganic polymerization reactions. Inorganic polymerization reactions. When it is generally carried out at room temperature, you observe towards the reaction, these are generally carried out at room temperature, but it includes 4 steps. कोणत्या 4 steps? Hydrolysis, त्याच्यानंतर परत हे ड्राईंग, डिहायड्रेशन, हे ड्राईंग रिएक्शन, रॅपिड ड्राईंग, त्याच्यानंतर परत आहे पॉलीकंडेन्सेशन, हे कंडेन्सेशन रिएक्शन, डिहायड्रेशन म्हणजे कंडेन्सेशन, कंडेन्स ऑफ द मॉलिक्यूल, कंडेन्सेशन रिएक्शन and thermal decomposition, calcination. Thermal decomposition, calcination, there are 4 steps involved. These 4 steps are involved. When we observe widely towards this method, it is employed to prepare oxide materials. मग ते टायटॅनियम ऑक्साइड असेल, झिंक ऑक्साइड असेल, हे असे जे ऑक्साइड मटेरियल जे असतात ते ऑक्साइड मटेरियल याच्यामध्ये तयार केले जातात. आता हे जे रिएक्शन आहे कंडेन्सेशन रिएक्शन, हे आपल्याला काय देत आहे इथं मेटल ऑक्साइड. कशाचं प्रिपरेशन करतात आपल्याला इथं मेटल ऑक्साइडचं. म्हणजे हे जे sol-gel मेथड आहे इट इज जनरली कन्सिडर्ड
metal oxides or the nanomaterial of oxide form किंवा preparation of oxide nanomaterial. These two methods are for your study. First one, it is synthesis of nanomaterials by using the top-down approach, also the bottom-up approach, and the wet chemical synthesis of nanomaterials, which are having the preparation according to this Soldier process. Now, when we observe towards the analysis or characterization of nanomaterials, the analysis and characterization of nanomaterial म्हणजे काय की बाबा हे जे नॅनोमटेरियल तयार केलं आहे किंवा एखादा कंपाऊंड जर तयार केला असेल तर ते कंपाऊंड त्याच साईजचा आहे का किंवा तोच कंपाऊंड आहे का, त्याचं कन्फर्मेशन करण्यासाठी जे इन्स्ट्रुमेंट्स यूज केले जातात त्या इन्स्ट्रुमेंट्स कोणते कोणते आहेत. देयर आर फोर or 5 different compounds or instruments which are used for the confirmation of the nanomaterial compound. कोणते कोणते आहेत ते त्याच्यामध्ये ऑब्झर्व जनरली त्याच्यामध्ये फर्स्ट वन इट इज काय आहे तर आपल्याला UV विजिबल स्पेक्ट्रोमीटर आहे. आता UV विजिबल स्पेक्ट्रोफोटोमीटर म्हणजे काय, हे जे सिस्टम आहे त्या सिस्टमला आपण काय म्हणतो UV अल्ट्रावायलेट विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी. अल्ट्रावायलेट विजिबल स्पेक्ट्रोफोटोमीटर जे आहे ते जे ज्याच्यामध्ये ते इन्स्ट्रुमेंट यूज केलं जातं त्याला काय म्हणतात अल्ट्रावायलेट विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी. त्याच्यामध्ये काय पाहिलं जातं इट इज द प्रिलिमिनरी कन्फर्मेशन ऑफ फॉर्मेशन ऑफ नॅनोपार्टिकल्स. खरंच नॅनोपार्टिकल तयार झालेत का किंवा त्याचं प्रिलिमिनरी कन्फर्मेशन जे आहे म्हणजे जसं तुम्ही चव घेत असताना ते चव समजा मीठ आहे का, मीठाचे मीठ पडलं की ते भाजीमध्ये जसं तुम्ही जिभेनं चव घेता तसं ते प्रिलिमिनरी कन्फर्मेशन कशाचं आहे ऑफ द फॉर्मेशन ऑफ नॅनोपार्टिकल्स बाय युजिंग अल्ट्रावायलेट विजिबल स्पेक्ट्रोफोटोमीटर which is known as ultraviolet visible spectroscopy. Ultraviolet spectroscopy, visible spectroscopy. Second method is second instrument कुठला आहे X-ray diffraction method आहे which is having the X-ray use of X-ray diffractometer. X-ray diffractometer which confirms the size of the particle or the crystal structure or the geometry of the particle prepared. ते जे पार्टिकल प्रिपेअर झाला आहे त्याची जिओमेट्री काय आहे, त्याचं स्ट्रक्चर कसं आहे किंवा त्याची साईज काय आहे हे कोण तपासलं जातं बाय युजिंग द एक्स-रे डिफ्रॅक्शन मेथड which have the use of instrument X-ray diffractometer. Now when we observe towards the third instrument it is SEM. SEM means scanning electron microscope. Scanning electron microscope which confirms the structure of surface of material. Structure of surface of material generally which is considered as the morphology of that material. त्याचं जे मॉर्फोलॉजी आहे ते मॉर्फोलॉजी आपण स्कॅनिंग इलेक्ट्रॉन मायक्रोस्कोपच्या आधारे तपासू शकतो. त्याच्यानंतर पुढचं जे आहे ते ट्रान्समिशन इलेक्ट्रॉन मायक्रोस्कोप विच वन इज दी गुड मेथड फॉर कन्फर्मेशन ऑफ द पार्टिकल साइज. गुड मेथड ऑफ द कन्फर्मेशन ऑफ particle size. Particle size it is also confirmed by or also it is detected by using the X-ray diffractometer. But the actual particle size nowadays it is confirmed by using the TEM, transmission electron microscope. Now the next it is the Fourier transform infrared spectrophotometer. This system it is known as the Fourier transform infrared spectroscopy, which involve the instrument Fourier transform infrared spectrophotometer, which confirms the absorption of functional groups. कोणता फंक्शनल ग्रुप तिथे ऍब्सॉर्ब झालेला आहे किंवा त्याची बाइंडिंग कशा प्रकारे झालेली आहे ते कोण कन्फर्म करतं आपल्याला ते Fourier transform infrared spectrophotometer. Now when we observe towards the history of these compounds, ह्याची जी हिस्ट्री आहे तर ह्याची हिस्ट्री काय आहे, हिस्ट्रीमध्ये आपण सांगत असताना असं सांगू शकतो की ह्याची हिस्ट्री आताची ह्या शतकातली आहे कारण की इन दी year 1953 the Watson and Crick these are having a research on the nanomaterial. These are research on the nanomaterial firstly generally Watson and Crick. After 1959 the Rutherford
Feynman. The Robert Feynman is also having a research on the nanomaterials or nanocompounds. When we observe towards the 1966, von Neumann is have a research on the nanomaterial. Also, when we observe towards the fourth scientist which have a contribution towards the nanomaterials or nanoparticles, it is Eric Drexler. These four scientists are have their researches on the nanochemistry. But when we observe actually about the history of nanomaterial is used by human being from the ancient time. त्याचा वापर आपण भरपूर वर्षापासून करतो किंवा भरपूर शतकांपासून त्याचा वापर आहे. कसं लक्षात घ्या, रुबी रेड कलर जो आहे, it is used for the glass painting. It is used for the glass painting. It is nothing but the nanomaterial of gold or silver. When we observe towards the another which is known as the glaze or cluster on pottery. Glaze or cluster on pottery. It is the metallic nanoparticles which is used in the ancient time. It is metallic nanoparticle. When we observe towards the another example of the nanomaterials used in our history, it is a carbon black. Carbon black, as all we know about the preparation or synthesis of carbon black, it is prepared in the 1900 year 1900. Where have the preparation of carbon black? Carbon black, it is used in the tires, and it is prepared from the, or it is have the formation of, or it consists the nanoparticles in the form of carbon nanotubes. When we observe towards the another example, which is fumed silica, which is often from the silicon rubber, which is used for the sealant or adhesives. These are the historic use of nanomaterials from the ancient time. These are the historic use of nanomaterial from the ancient times. So, in today's lecture, we are having an observation towards the synthesis reactions of or synthesis processes of nanomaterials. First one, we are having a discussion about the top-down approach, also the bottom-up approach. It means the conversion of bulk material into corresponding nanoparticles or nanomaterial, which is known as top-down approach. And as we have the preparation of nanomaterial from the combination of atoms by atoms, molecules by molecules, or cluster by cluster to have the formation of complex assemblies which are in the form of nanomaterial. This approach, these two approaches, either the top-down approach or the bottom-up approach, these two approaches are considered for the preparation of nanomaterials. Also, we are having the another method. We are having an observation towards another method, which is wet chemical process of preparation of nanomaterial, which is known as Sol-Gel process. Sol-Gel process मध्ये काय केलं आपण की metal alkoxides जे आहे, which are the particles of metal alkoxide which are considered as precursors, these are hydrolyzed in the round bottom flask by using the round bottom flask to have the formation of colloidal dispersion, colloidal particles of metals in that solution, in that water, which are after dehydration, these are converted into gel. This prepared gel from the sol म्हणजे काय, it is nothing but the dispersed colloidal particles in the solution. ते जे फर्दर आहे, त्या जेलचं जे फर्दर कन्वर्जन आहे, ते फर्दर कन्वर्जन आपण कशामध्ये केलेलं आहे की त्याचं ड्राईंग, रॅपिड ड्राईंग केलं तर काय मिळतं आपल्याला, त्याचं एरोजेल मिळतं, which are in the form of rigid network. Rapid bodies आहेत, rigid networks आहेत,
त्याचे जे लेन्थचे असते चेनचे ते मायक्रोमीटरपेक्षा जास्त असते. हे जे बॉडीज आहेत त्या बॉडीजमध्ये प्रिपरेशन झालं, मग ते एरोजेलमध्ये प्रिपरेशन झालं. किंवा मग ते जर आपण स्किनिंग जर केलं तर काय स्पिनिंग जर केलं तर काय होतं, त्याचं कन्वर्जन झेरो जेलमध्ये होतं. ते झेरो जेल आहे ते झेरो जेलचं कन्वर्जन आपण ज्यावेळेस त्याला स्ट्रॉंगली हिटिंग करतो बाय द कॅल्सिनेशन प्रोसेस वी आर हॅविंग द फॉर्मेशन ऑफ करस्पॉन्डिंग dense ceramic compound. When we observe towards the spinning of the sole material चं spinning केलं तर आपल्याला काय मिळतं, either it is converted into the thin film or the film material or the coating material, or it is converted into the rigid complex networks, rigid complex bodies. These rigid complex bodies on further on strong heating at about 800 degrees centigrade or 1073 Kelvin temperature, it is converted into powder. Also, when we observe towards the spinning material which is prepared from the sole, which is used as the thin film or for the coating, this material is on calcination at high temperature, it is converted into the corresponding coating or film. So these are the processes which are used for the preparation of nanomaterials, either top down approach or bottom up approach or sol gel process. When we observe towards the various compounds or various instruments which are used for the conformation of nanoparticles, that are either the UV visible spectrophotometer or X-ray diffractometer or scanning electron microscope or transmission electron microscope or Fourier transform infrared spectrophotometer. These are the apparatus or instruments which are used for the conformation of nanoparticles. And as always having a discussion about the history कशी सुरुवात झाली, आपण व्याख्यान क्रिक पासून सुरुवात झाली. 1953 ला व्याख्यान क्रिक झाला. त्याच्यानंतर परत आपण रिचर्ड फायमन आहे 1959 ला. त्याच्यानंतर 1966 ला वॉन न्यूमन आहे. त्याच्यानंतर परत 1986 ला एरिक टेक्सलर आहे. हे जे सायंटिस्ट आहेत त्या सायंटिस्टने संशोधन 19व्या शतकात आहे. पण त्याची ज्यावेळेस ऍक्च्युअली हिस्ट्री पाहतो त्यावेळेस रबी रेड कलर जो आहे तो ग्लास पेंटिंगसाठी वापरला जातो. त्याच्यामध्ये नॅनो मटेरियल कोणतं वापरलं जातं, गोल्ड किंवा सिल्वरचे नॅनो पार्टिकल्स. ते आपण सांगितलं तुम्हाला की परत ग्लेज आहे. ग्लेज म्हणजे काय की बाबा ते क्लस्टर ऑफ द पोट्री आहे. क्लस्टर ऑफ पोट्रीसाठी कोण वापरलं जातं, क्लस्टर ऑफ पोट्रीसाठी कोण वापरलं जातं, मेटलिक नॉन मेटल नॅनो मटेरियल वापरलं जातं. त्याचबरोबर आपण तुम्हाला सांगितलं कार्बन ब्लॅक 1919 ला ते तयार केलं. 1900 पासून ते वापरतात. 1900 पासून तयार केलं ते कार्बन ब्लॅक जे आहे यूज इन दी टायर्स. ते टायर्समध्ये त्याचं यूज आहे कशापासून तयार होतं, कार्बन नॅनो ट्यूब पासून. असे जे व्हेरियस युजेस आहेत, जे व्हेरियस हिस्ट्रीज आहेत, दॅट आर वी डिस्कस इन टुडेज लेक्चर. इन द नेक्स्ट लेक्चर वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द ऍप्लिकेशन्स ऑफ नॅनो केमिस्ट्री. थँक यू.